La lluvia caía como si el cielo se hubiera roto en 1000 pedazos, cada gota un latido furioso contra la tierra. En la ladera del olvido, donde las casas se apilaban unas sobre otras como huesos mal enterrados, el olor a barro recién removido lo impregnaba todo. Era un olor denso, vivo, que se metía en las fosas nasales de Luz y se quedaba allí, marcando el mapa de su miedo. Tenía apenas 8 semanas, orejas caídas que rozaban el suelo húmedo, y un olfato tan agudo que podía distinguir el miedo de su madre Niebla del miedo de sus hermanos Sombra y Eco. Para ella, el mundo no era colores ni formas, sino una sinfonía de olores que latían como corazones. Niebla los empujaba con el hocico hacia el tejado de lata oxidada que servía de refugio. El agua ya lamía sus patas traseras, fría como el aliento de la muerte. Luz sentía el pánico de su madre en el temblor de sus flancos, en el olor agrio que emanaba de sus glándulas. Arriba, pequeños, arriba, parecía decir Niebla con cada empujón, aunque sus ladridos se perdían en el rugido de la tormenta. Sombra, el más grande, con su pelaje negro y una mancha blanca en forma de luna en el pecho, intentaba trepar primero. Eco, más delgado, ciego de un ojo desde nacimiento, se guiaba por los gemidos de sus hermanos. Luz inventó entonces el canto de ancla. Era un gemido rítmico, 3 notas cortas seguidas de una larga, que repetía mientras empujaba a Eco con la nariz. Juntos, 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 siempre. Los 3 cachorros lo entendieron de inmediato. Sus cuerpos se alinearon, patas entrelazadas, formando una pequeña isla de calor en medio del diluvio. El olor colectivo de su camada, leche materna, barro, miedo, se convirtió en su brújula. Niebla los miró una última vez, sus ojos amarillos brillando con algo que Luz traduciría después como, perdón. El agua subió de golpe. Un remolino negro se formó donde segundos antes estaba el camino de tierra. Luz sintió el tirón en sus patas traseras, como si la corriente tuviera dedos. Sombra fue el primero en soltarse. Su aullido se quebró cuando el agua lo tragó, su mancha lunar desapareciendo en la oscuridad. Sombra, intentó gritar Luz, pero solo salió un gemido ahogado. Eco se aferró a ella con uñas desesperadas, sus cuerpos girando como hojas en un río furioso. Entonces apareció la tabla. Era un pedazo de puerta rota, flotando milagrosamente cerca. Luz la vio antes de olerla, madera podrida, pintura descascarada, el olor metálico de clavos oxidados. Empujó a Eco hacia ella con toda la fuerza de sus pequeñas patas. Sube, sube, repetía su canto de ancla, ahora frenético. Eco trepó, sus uñas arañando la superficie resbaladiza. Luz saltó detrás, pero la corriente la arrastró 1 metro más allá. Por un instante terrible, sus patas delanteras se aferraron al borde mientras las traseras pataleaban en el vacío acuoso. El olor del hombre llegó antes que su imagen. Papel quemado, sudor rancio, algo químico que Luz no podía identificar pero que le provocaba náuseas. El impermeable amarillo brilló como un sol enfermo entre la lluvia. Sus manos eran enormes, callosas, con olor a tierra removida y a algo más profundo, culpa. Aquí, pequeña, dijo el hombre, su voz vibrando en el pecho de Luz cuando la levantó. Ella sintió el latido acelerado bajo las costillas humanas, un tambor descompasado que tradujo como, miedo a perder algo otra vez. Eco extendió sus patas desde la tabla, aullando el canto de ancla con toda su alma. Luz intentó responder, pero el hombre ya la había metido dentro del bote. El plástico frío del fondo le quemó la barriga. Miró hacia atrás y vio a Eco, solo en la tabla, sus ojos desiguales brillando con lágrimas que la lluvia no podía distinguir. El agua lo empujaba hacia un desagüe abierto como una boca negra. Eco, gritó Luz, pero el motor del bote rugió y la distancia se hizo abismo. El hombre la envolvió en una manta que olía a naftalina y a lágrimas antiguas. Luz temblaba, no solo por el frío. El canto de ancla resonaba en su pecho, pero ahora era solo suyo. Podía oler a Sombra en alguna parte, lejano, mezclado con olores químicos que no comprendía. Podía oler a Eco hundiéndose, su miedo convirtiéndose en algo más oscuro. Y podía oler al hombre, su culpa tan densa que casi la ahogaba. El bote se alejó de la ladera. Las luces de la favela parpadeaban como ojos moribundos. Luz se acurrucó en la manta, sus orejas caídas pegadas al cráneo. El hombre murmuraba palabras que ella no entendía, pero que vibraban en su pecho como promesas rotas. Tranquila, pequeña.
Ya estás a salvo. Pero Luz sabía que la seguridad era una palabra humana, y que los cachorros no conocían ese idioma. Cuando llegaron a la calle principal, el agua ya bajaba. Los vecinos salían de sus casas con linternas, sus voces mezclándose con el llanto de niños y el ladrido de perros perdidos. El hombre llevó a Luz en brazos hasta un edificio de apartamentos. El ascensor olía a orina vieja y a desinfectante. En el cuarto piso, abrió una puerta que chirrió como un lamento. El departamento era un caos de papeles y planos. Luz olió inmediatamente la humedad de documentos guardados durante años, el polvo de recuerdos que nadie quería tocar. El hombre la depositó en una jaula oxidada que encontró en un rincón. Es temporal, dijo, como si ella pudiera entender. Luz se acurrucó en el fondo, sus orejas captando cada sonido, el goteo de una canilla, el zumbido de un refrigerador, el latido irregular del hombre sentado en el sofá. Intentó dormir, pero el canto de Ancla seguía resonando. Podía sentir a Sombra en alguna parte, su olor químico cada vez más fuerte. Podía sentir a Eco hundiéndose en la oscuridad. Y podía sentir al hombre, su culpa creciendo como una marea interna. En algún momento de la noche, Luz se levantó y empujó la puerta de la jaula. Estaba abierta. El hombre dormía en el sofá, un plano arrugado en la mano con el sello de la alcaldía. Luz salió por la ventana entreabierta. El aire de la ciudad era diferente, humo de escapes, comida frita, el olor metálico de la lluvia en el asfalto. Sus patas pequeñas tropezaban en la acera, pero su olfato la guiaba. El rastro de Eco era débil, pero estaba allí, mezclado con el olor a alcantarilla. El rastro de Sombra era más extraño, como si hubiera sido envuelto en plástico y productos químicos. Llegó a un mercado nocturno donde los vendedores cerraban sus puestos. Un grupo de niños la vio y se acercó. «Mira qué linda», dijo una niña con trenzas. Le ofrecieron un pedazo de pan con mortadela. Luz comió por primera vez desde la enchente, el sabor salado mezclándose con sus lágrimas. Los niños la acariciaron, sus manos oliendo a jabón barato y a esperanza infantil, pero entonces apareció el camión. Blanco, con el logo de Control Animal. Los hombres bajaron con redes y guantes. Luz intentó correr, pero sus patas eran demasiado cortas. La red cayó sobre ella como una tormenta de malla. Los niños gritaron, pero los hombres fueron más rápidos. La metieron en una jaula junto a otros perros que ladraban su desesperación. En la oscuridad del camión, Luz olió algo que le heló la sangre. Entre los ladridos y los gemidos, había un aullido familiar. 3 notas cortas, una larga. El canto de Ancla. Pero no era Eco. Era un cachorro que nunca había visto, con un olor que le recordaba a niebla pero más joven, más roto. El camión arrancó, llevándolos a ambos hacia un destino que olía a desinfectante y a jaulas frías. En el departamento, el teléfono sonó. El hombre se despertó sobresaltado, el plano cayendo al suelo. «Sí, soy Mateo Ramírez». «¿Tienen a mi perra?» «¿Cómo que no está sola?» Su voz tembló cuando escuchó la respuesta. «Voy para allá». «No la toquen». Luz, en su jaula rodante, sintió el latido del hombre a través de la ciudad entera. El papel quemado, la culpa, las promesas rotas. Y algo nuevo, determinación. El camión se detuvo frente al refugio municipal. Las puertas se abrieron, y la luz fluorescente bañó su pelaje mojado. El otro cachorro aulló de nuevo, y esta vez Luz respondió. 2 voces, un mismo canto. El hombre llegó corriendo, su impermeable amarillo manchado de barro seco. Vio a Luz en la jaula y sus ojos se llenaron de lágrimas que olían a arrepentimiento. Pero entonces vio al otro cachorro. Un pequeño macho con una mancha blanca en el pecho, idéntica a la de Sombra. «No puede ser», murmuró Mateo. El cachorro lo miró con ojos que parecían saber demasiado, porque no era cualquier cachorro. Era Río, el hermano que Niebla había parido después de la enchente, abandonado por humanos supersticiosos que lo culpaban de traer mala suerte. Y en su collar oxidado, apenas visible, estaba grabado el nombre de la madre que ambos habían perdido. El hombre olía a papel quemado y a promesas rotas. Pero ahora también olía a algo más, a un pasado que regresaba para cobrar su deuda. Mateo cerró la puerta del apartamento con un golpe seco que resonó como un disparo en la madrugada.
El olor a barro seco y a lluvia vieja se pegaba a su impermeable, pero dentro, el aire era denso, cargado de polvo y de papeles que llevaban años sin moverse. La jaula oxidada esperaba en el centro del salón, abierta como una boca que nunca se cerraba del todo. Luz estaba allí, acurrucada en el fondo, las orejas caídas pegadas al cráneo, los ojos fijos en él como dos pozos negros que reflejaban su propia culpa. No comía. El plato de comida balanceada que Mateo había comprado en la tienda de la esquina permanecía intacto, el olor artificial de pollo procesado flotando inútilmente en el aire. Luz lo miraba, pero no era hambre lo que había en su mirada. Era algo más profundo, más antiguo. Mateo se arrodilló frente a la jaula, sus rodillas crujiendo como las vigas de una casa a punto de derrumbarse. «Tú no sabes lo que hice», murmuró, su voz ronca por el tabaco y por las noches sin dormir. «Pero yo sí». El recuerdo llegó sin aviso, como siempre. El olor a tierra removida, a árboles recién cortados, a tinta fresca en un plano oficial. 10 años atrás, en una oficina con aire acondicionado que olía a café barato, había firmado el permiso para desmontar la ladera del olvido. Progreso, le habían dicho. Viviendas para los que no tienen. Pero Mateo sabía que era mentira. Sabía que la constructora pagaba bien, que el alcalde necesitaba votos, que la favela era un estorbo. Y había firmado. Con una pluma que olía a plástico y a traición, Luz se movió en la jaula, sus patas arañando el metal oxidado. Mateo abrió la puerta, extendiendo una mano temblorosa. Ella no se acercó. En cambio, olfateó el aire, captando el olor a sudor nervioso, a alcohol de la noche anterior, a lágrimas que él no había derramado aún. Para Luz, las palabras humanas eran vibraciones en el pecho, ritmos que traducían emociones. Y el pecho de Mateo vibraba con una sola palabra, culpa. Intentó hablarle como si fuera una persona. «Te saqué del agua, pequeña. Te salvé». Pero las palabras sonaban huecas incluso para él. Luz lo miró, sus orejas levantándose apenas, y Mateo sintió que ella entendía más de lo que él quería admitir. En su mente, el canto de ancla resonaba como un eco lejano, 3 notas cortas, una larga. Juntos, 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 siempre. Pero ahora estaba sola, y el hombre que olía a papel quemado era su única compañía. La primera noche fue un desastre. Luz no durmió. Cada ruido la hacía estremecerse, el zumbido del refrigerador, el goteo de la canilla, el crujido del edificio asentándose. Mateo la dejó salir de la jaula, pensando que la libertad la calmaría. Error. Ella exploró cada rincón, olfateando los planos arrugados en la mesa, las cajas de pizza vieja, los zapatos llenos de barro seco. Encontró la ventana entreabierta y se paró en el alféizar, el viento de la ciudad trayendo olores que la llamaban, alcantarilla, comida frita, perros lejanos. Mateo la vio y sintió pánico. No, no, no. Corrió hacia ella, pero Luz ya había saltado. 2 pisos no eran nada para un cachorro desesperado. Aterrizó en el tejado del vecino, luego en la acera. Mateo bajó las escaleras de 4 en 4, el corazón en la garganta. La calle estaba oscura, solo iluminada por farolas parpadeantes. Luz corría, sus patas pequeñas golpeando el asfalto, guiada por un olor que Mateo no podía percibir, el rastro débil de eco, mezclado con el de la alcantarilla. Llegó al mercado nocturno cuando los últimos vendedores cerraban. El olor a pescado frito, a frutas maduras, a sudor humano lo impregnaba todo. Luz se metió entre los puestos, ignorando los gritos de los comerciantes. Un grupo de niños la vio. Eran 4, con uniformes escolares sucios y mochilas rotas. «Mira qué linda», exclamó una niña con trenzas. Se acercaron lentamente, ofreciendo un pedazo de pan con mortadela. Luz comió, el sabor salado llenando su boca por primera vez desde la enchente. Los niños la acariciaron, sus manos pequeñas oliendo a jabón barato y a esperanza. Mateo llegó jadeando, el impermeable amarillo manchado de sudor. «Es mía», gritó, pero los niños lo miraron con desconfianza. «La encontramos nosotros», dijo el mayor, un niño de unos 12 años con una cicatriz en la ceja. Mateo se dio cuenta de cómo debía verse, un hombre adulto, desaliñado, persiguiendo a un cachorro en la madrugada. «Por favor», suplicó, y su voz se quebró.
Los niños se apartaron, y Luz se acercó a él, no por obediencia, sino porque reconoció el olor a culpa que la había salvado. La llevó de vuelta al apartamento, esta vez cerrando la ventana con cinta adhesiva. Luz se acurrucó en el sofá, exhausta. Mateo se sentó a su lado, acariciándole la cabeza con dedos temblorosos. «No puedes irte», murmuró. «No otra vez». Pero en su mente, veía la ladera desmontada, los árboles cayendo, la tierra deslizándose hacia la favela. Veía a su hijo, corriendo hacia él con los brazos abiertos. Justo cuando el agua llegó, el teléfono sonó al amanecer. Mateo se despertó sobresaltado, Luz levantando la cabeza con las orejas alertas. Era el refugio municipal. «Señor Ramírez, tenemos a su perra. La encontramos en el mercado. Pero, no está sola». La voz del empleado tembló. «Hay otro cachorro en la jaula con ella». «Parece relacionado». Mateo colgó sin responder. Luz ya estaba en la puerta, arañando la madera, el canto de Ancla vibrando en su pecho. Bajaron al auto, un viejo sedán que olía a tabaco y a documentos olvidados. El refugio estaba en las afueras, un edificio gris con jaulas apiladas como tumbas. El olor a desinfectante y a miedo animal era abrumador. Luz temblaba en los brazos de Mateo, sus orejas caídas pegadas al cráneo. El empleado los llevó a la sala de recepción. Allí estaba la jaula. Luz dentro, y junto a ella, un cachorro que Mateo reconoció de inmediato. Pelaje negro, mancha blanca en forma de luna en el pecho. Pero no era Sombra. Era más pequeño, más delgado, con ojos que parecían haber visto demasiado. En su collar oxidado, apenas legible, estaba grabado, Río propiedad de Niebla. Mateo se arrodilló frente a la jaula, las lágrimas cayendo sin permiso. Luz lamió su mano, el primer gesto de afecto desde que la rescató. Río lo miró, y en sus ojos, Mateo vio a Niebla. Vio la ladera. Vio a su hijo. «Lo siento», susurró, y esta vez, Luz entendió. El canto de Ancla resonó entre los tres notas cortas, una larga. Juntos, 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 siempre. Pero entonces llegó el veterinario. Un hombre joven, con bata blanca y ojos cansados. «Señor Ramírez, necesitamos hablar. Este cachorro, Río, fue encontrado en la ladera después de la enchente. Pero hay algo más». Sacó un archivo, papeles amarillentos con el sello de la alcaldía. Fue marcado para experimentación. Pruebas de resistencia en agua contaminada. Lo íbamos a trasladar mañana. Mateo sintió el mundo girar. Luz gruñó, un sonido bajo y peligroso que nunca había emitido. Río se acurrucó contra ella, temblando. El veterinario dudó. «Puedo retrasar el traslado. Pero solo unas horas». Mateo asintió, su mente corriendo. Tomó a los dos cachorros en brazos, Luz lamiendo la cara de Río, y salió del refugio sin mirar atrás. En el auto, los cachorros se acurrucaron juntos en el asiento trasero. Mateo conducía, las manos temblando en el volante. El olor a papel quemado lo perseguía, pero ahora también había otro olor, determinación. Llegó al apartamento y los dejó salir de la jaula. Luz exploró, olfateando cada rincón, mientras Río se escondía bajo el sofá. Esa noche, Mateo no durmió. Sentado en la cocina, revisaba los planos antiguos. Encontró el permiso que había firmado, la firma temblorosa al final. Lo arrugó, pero no lo tiró. En cambio, lo guardó en un sobre. Luz se acercó, apoyando la cabeza en su rodilla. Por primera vez, él la acarició sin miedo. «Vamos a encontrarlos», prometió. «A Sombra. A Eco. A todos». Pero al amanecer, el teléfono sonó de nuevo. Era la constructora. «Ramírez, sabemos que tienes a los cachorros. Devuélvelos. O habrá consecuencias». Mateo colgó, el corazón latiendo como un tambor de guerra. Luz y Río lo miraron, sus ojos reflejando la misma pregunta. «¿Qué hacemos ahora?» Fuera, la ciudad despertaba. El olor a lluvia inminente flotaba en el aire. Y en algún lugar, bajo la ciudad, Eco navegaba por los desagües, guiado por un olor que nunca olvidaría.
El olor de su hermana. El olor de casa. El agua negra corría por los túneles como una serpiente ciega, y Eco se dejaba llevar. Su ojo sano apenas distinguía sombras, pero el otro, el ciego, parecía ver más que nunca, veía los ecos. Cada gota que chocaba contra la pared de concreto rebotaba y le dibujaba un mapa en la cabeza. Un mapa de latidos. El olor a alcantarilla era tan denso que le quemaba la nariz, pero debajo había algo más, el rastro de sombra, químico y metálico, como si su hermano se hubiera bañado en veneno. Eco había caído por el desagüe cuando la tabla se hundió. Recordaba el grito de luz, 3 notas cortas y una larga que se perdieron en el rugido del agua. Luego, oscuridad. El túnel lo escupió en un conducto más ancho, donde el agua formaba remolinos lentos. Flotó durante horas, o quizás minutos, el tiempo bajo tierra era un latido irregular. Sus patas rozaban paredes viscosas, cubiertas de una capa de mugre que olía a humanidad olvidada, orina vieja, comida podrida, sueños rotos. Entonces oyó el primer eco verdadero. No era agua. Era un latido. Pequeño, rápido, como el de un corazón asustado. Eco nadó hacia él, sus uñas arañando el concreto. El túnel se bifurcaba, y el olor a miedo animal se hizo más fuerte. Allí estaba Brisa. Una rata ciega, grande como un gato pequeño, con bigotes que temblaban como antenas. Sus ojos eran nubes blancas, pero se movía con precisión, guiada por vibraciones. Humano o presa, chilló Brisa, su voz un eco agudo en la oscuridad. Eco respondió con un gemido bajo, 3 notas cortas, una larga. El canto de Ancla. Brisa se acercó, olfateándolo. Perro. Cachorro. Perdido. Sus bigotes rozaron el pelaje mojado de Eco. Los humanos tiran lo que no quieren recordar. Aquí abajo, todo late, Eco entendió. Brisa no hablaba con palabras, sino con vibraciones. Cada movimiento de su cola era una sílaba, cada temblor de bigotes una coma. Juntos formaron un lenguaje. Eco le mostró el rastro de sombra con el hocico, y Brisa lo tradujo: químicos. Laboratorio. Arriba. El mapa de latido se expandió. Los desagües no eran caos, eran venas de la ciudad, llevando sangre sucia desde el corazón hasta las extremidades. Caminaron durante lo que parecieron días. Eco aprendió a navegar por ecos, el sonido de sus propias patas rebotando en las paredes le decía si el túnel se ensanchaba o estrechaba. Brisa le enseñó a distinguir olores químicos: cloro para desinfectar, amoníaco para limpiar, formaldehído para preservar. Los humanos guardan sus muertos en frascos, dijo Brisa, y entonces, y Eco sintió un escalofrío, el obstáculo llegó sin aviso. Un rugido sordo, como si la tierra misma gruñera. Luego, el olor, ácido, quemante, que hizo que los ojos de Eco lagrimearan. Un derrame tóxico. El agua verde fluorescente subió rápidamente, burbujeando con furia. Brisa chilló y trepó por una grieta en la pared, pero Eco era demasiado grande. El líquido le llegó al pecho, quemando su pelaje. Nadó con desesperación, sus patas pateando contra la corriente. El rastro de sombra se debilitó, mezclado con el veneno. Eco oyó el canto de Ancla, pero el eco regresó distorsionado, como si el túnel se burlara de él. Entonces vio el collar. Flotando en la superficie verde, enganchado en una rejilla. Plata oxidada, con una placa: sombra propiedad de la alcaldía. Eco lo atrapó con los dientes, el metal frío contra su lengua. ¿Sombra adoptado? ¿O capturado? El olor en el collar era reciente, mezclado con desinfectante y miedo. Brisa bajó de la grieta cuando el agua bajó. Laboratorio, repitió. Arriba. Pero peligroso. Eco no dudó. El collar era una brújula. Lo llevó en la boca mientras seguían el mapa de latidos. Los túneles se hicieron más limpios, las paredes menos viscosas. El olor a humanidad aumentó: café, sudor, papel. Llegaron a una rejilla que daba a un parque. La luz de la luna se filtraba, plateada y fría. Eco empujó la rejilla con el hocico. Salieron a un césped húmedo, el aire fresco llenando sus pulmones. El parque estaba vacío, salvo por un edificio al fondo con luces fluorescentes. El refugio municipal.
Eco olió a Luz de inmediato. Su hermana. Su ancla. Corrió hacia el edificio, el collar de sombra golpeando contra sus dientes. La jaula estaba en el patio trasero, bajo un foco parpadeante. Luz estaba allí, acurrucada con otro cachorro que Eco no reconoció. Río. Pero el olor de Luz era inconfundible, leche materna, barro, amor. Eco aulló el canto de ancla, 3 notas cortas, una larga. Luz levantó la cabeza, sus orejas caídas temblando. Respondió con el mismo ritmo, sus ojos brillando con lágrimas, pero entonces vio al tercer cachorro. No era Río. Era más grande, con pelaje negro y una mancha blanca en forma de luna. Sombra. Pero no era Sombra. El cachorro lo miró con ojos inyectados en sangre, su aullido ronco y quebrado. Ayuda, parecía decir. Eco se acercó a la reja, el collar cayendo de su boca. El cachorro lo olió y retrocedió, temblando, un ruido. Pasos. Un guardia salió del edificio, linterna en mano. Eco se escondió entre los arbustos, Brisa a su lado. El guardia abrió la jaula, sacando a Luz y a Río. Hora de la medicación, murmuró. Pero el tercer cachorro se resistió, gruñendo con una furia que no correspondía a su tamaño. El guardia lo golpeó con la linterna. El cachorro cayó, sangrando. Eco quiso correr hacia él, pero Brisa lo detuvo con un mordisco en la pata. Espera, vibró. El guardia cerró la jaula y se fue, dejando al cachorro herido. Eco esperó hasta que las luces se apagaron. Entonces empujó la reja, que cedió con un chirrido. Entró en la jaula, olfateando al cachorro. El olor era extraño, sombra, pero alterado. Químicos en su sangre, dolor en su aliento. El cachorro abrió los ojos. Eco, gimió, su voz un eco roto del canto de ancla. Pero no era Sombra. Era un clon. O un experimento. El collar en el suelo lo confirmaba. Eco lo tomó de nuevo, su mente girando. ¿Cuántos Sombra había? ¿Cuántos cachorros habían usado? Brisa chilló desde fuera. Viene alguien. Eco ayudó al cachorro a levantarse, pero era demasiado débil. Lo dejó allí, prometiendo regresar. Salió de la jaula justo cuando un dron zumbó sobre el parque. Luces rojas parpadeando, cámara girando. Eco corrió, Brisa a su lado, el collar en la boca, llegaron a un túnel de desagüe en el borde del parque. El dron lo siguió, su zumbido como un enjambre de avispas. Eco entró en el túnel, el agua salpicando sus patas. Brisa trepó por una tubería lateral. Sepárate, vibró. Eco obedeció, corriendo por un conducto más estrecho. El dron se atascó, sus hélices chocando contra el concreto. Eco siguió corriendo, el collar golpeando sus dientes. El mapa de latidos lo guiaba. Sabía dónde estaba Luz. Sabía dónde estaba el falso Sombra. Y sabía que el verdadero Sombra estaba en algún lugar arriba, en un laboratorio que olía a muerte. El túnel se abrió a un río subterráneo. El agua era más limpia aquí, corriendo hacia el mar. Eco nadó, el collar seguro en su boca. Brisa lo esperaba en la orilla, sus bigotes temblando. Laboratorio al norte, dijo. Pero hay guardias. Y jaulas. Muchas jaulas. Eco miró el collar. La placa brillaba bajo la luz tenue. Sombra, propiedad de la alcaldía. Propiedad. La palabra vibró en su pecho como una amenaza. No era propiedad. Era su hermano. Y lo encontraría, pero entonces oyó el aullido. Desde arriba, a través de una rejilla. 3 notas cortas, una larga. El canto de ancla. Pero distorsionado, como si viniera de muchos gargantas. Eco levantó la cabeza. El dron había vuelto, acompañado de más. Luces rojas parpadeando, redes cayendo, corrió. El agua salpicando, el collar en la boca, Brisa a su lado. Los drones los perseguían, sus zumbidos llenando el túnel. Eco saltó a un conducto lateral, Brisa trepando por una tubería. Se separaron de nuevo. Eco siguió solo, el mapa de latidos guiándolo, llegó a una cámara grande,
el agua formando un lago subterráneo. En el centro, una plataforma. Y sobre ella, jaulas. Decenas de jaulas. Cachorros dentro, aullando el canto de ancla en coros rotos. Eco dejó caer el collar. Su ojo sano se llenó de lágrimas. Eran todo sombra. O lo habían sido, un ruido. Pasos. Guardias bajando por una escalera metálica. Eco se escondió entre las sombras. Uno de los guardias abrió una jaula, sacando a un cachorro idéntico a Sombra. Este para la prueba final, dijo. El cachorro aulló, 3 notas cortas, una larga. Eco respondió desde la oscuridad, los guardias se giraron. Intruso, gritó uno. Linternas barrieron el agua. Eco nadó hacia la plataforma, sus patas silenciosas. Llegó a la jaula abierta y empujó al cachorro dentro del agua. Nada, vibró. El cachorro obedeció, sus patas pateando débilmente. Eco lo guió hacia un túnel lateral. Los guardias dispararon redes, pero fallaron. El agua era su aliada. Salieron del lago, empapados y temblando. El cachorro tosió, su aullido ronco. Sombra, gimió. Eco lo olió. Era él. El verdadero. El olor químico estaba allí, pero debajo, el olor de la camada. De casa, corrieron por el túnel, los guardias detrás. Brisa apareció de repente, chillando direcciones. Izquierda. Derecha. Arriba. Llegaron a una rejilla que daba al parque. La luz de la luna los bañó. El cachorro Sombra tropezó, exhausto. Eco lo empujó con el hocico, pero los drones estaban allí. Redes cayendo como lluvia. Eco aulló el canto de ancla con toda su alma. Luz respondió desde el refugio, su voz lejana pero clara. Los hermanos se encontraron con la mirada a través de la distancia. Entonces, un dardo. Eco sintió el pinchazo en el cuello. El mundo se volvió borroso, cayó. Sombra a su lado, aullando. Los guardias se acercaron. Pero Brisa chilló desde arriba, distrayéndolos. Eco cerró los ojos, el canto de ancla resonando en su pecho. Juntos, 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 siempre, la última cosa que olió fue a Luz. Su hermana. Su ancla. Y supo que volverían a encontrarse. El laboratorio olía a muerte disfrazada de limpieza. Formaldehído, cloro y algo más dulce, como fruta podrida que nadie se atreve a tirar. Sombra flotaba en una jaula de acero inoxidable, el agua hasta el pecho, el pelaje negro pegado al cuerpo como una segunda piel de alquitrán. La mancha blanca en su pecho, esa luna imperfecta, brillaba bajo la luz ultravioleta como una burla. No era la primera vez que lo sumergían. Ya había aprendido que el agua no era solo agua, llevaba colores que quemaban, olores que se metían en los huesos y se quedaban para siempre, cada pinchazo era un recuerdo. El primero, aguja en el cuello, olor a alcohol y a manos temblorosas. El segundo, jeringa en la pata, líquido naranja que sabía a metal caliente. El tercero, sonda en la boca, agua verde que le hacía ver el mundo en negativo. Sombra los guardaba todos, clasificados por olor, como si su cerebro fuera una biblioteca de dolor. Cuando cerraba los ojos, podía oler cada inyección como si estuviera ocurriendo de nuevo. Era su forma de no volverse loco, convertir el sufrimiento en mapa. Los humanos hablaban encima de él. Resistencia a contaminantes orgánicos persistentes. Fase 3. Este lote responde bien. El pelaje negro absorbe menos radiación. Preparen la cámara hiperbárica. Mañana lo sumergimos en el cóctel final. Sombra no entendía las palabras, pero sí los tonos. El hombre de la bata gris olía a café frío y a miedo. El de la bata azul, a sudor y a poder. Y la mujer. Ana. Ella era diferente. Su olor era suave, como lluvia sobre tierra limpia, y sus manos temblaban cuando le ponía la comida. A veces susurraba, lo siento, pequeño. Esto no debería pasar. Sombra traducía el susurro en un latido irregular. Perdón, Ana era la única que lo miraba a los ojos. Los demás veían un sujeto de prueba,
Cachorro 17, B. Ella veía a Sombra. Le había puesto el nombre una noche, cuando él se negó a comer durante 3 días. Si vas a sufrir, al menos tendrás un nombre, dijo, y le pasó un trozo de hígado crudo por debajo de la puerta de la jaula. Sombra lo devoró, y desde entonces, cada vez que ella pasaba, levantaba la cabeza y emitía un gemido bajo, 3 notas cortas, una larga. El canto de Ancla, aunque él no sabía que era el mismo que Luz y Eco cantaban en la oscuridad, la rutina era siempre igual. A las 6, luces blancas que quemaban la retina. A las 6:15, inyección matutina. A las 7, inmersión en tanque de prueba. A las 12, comida, si sobrevivía. A las 18, registro de datos. A las 22, oscuridad. Pero esa noche fue distinta. Ana entró sola, sin la bata. Llevaba una linterna pequeña y un destornillador. Su olor estaba alterado, adrenalina, miedo, pero también algo nuevo, determinación. Se arrodilló frente a la jaula de Sombra. Hoy no, pequeño. Hoy te vas. Sus dedos temblaban mientras quitaba los tornillos. El metal chirrió. Sombra se levantó, las patas débiles por el último cóctel químico. Ana abrió la puerta. Corre. Hacia el desagüe. Hay un túnel. Sigue el olor a rata ciega. Sombra salió. El suelo de baldosas estaba frío, resbaladizo. Ana le puso algo en el cuello, un chip rastreador, pero del tamaño de un grano de arroz. Para que te encuentren los tuyos, no ellos, susurró. Luego lo empujó hacia una rejilla en la pared. Sombra se metió, el metal raspando su lomo. El túnel era estrecho, oscuro, pero olía a libertad. Y a brisa, corrió. El chip le picaba en el cuello, pero no tanto como el recuerdo del agua verde. Sus patas sangraban, pero seguían moviéndose. El túnel se bifurcaba una y otra vez. A veces oía voces humanas detrás, pasos apresurados. A veces, silencio. Entonces cantaba el Ancla, bajo, para orientarse. 3 notas cortas, una larga. Y alguien, en algún lugar, respondía. Llegó al parque cuando la luna estaba alta. El césped estaba húmedo, el aire lleno de olores nuevos, flores nocturnas, orina de gato, humo de barbacoa lejana. Sombra se escondió entre los arbustos, jadeando. Vio el refugio municipal al fondo, luces fluorescentes parpadeando. Y olió a Luz. Su hermana. Su Ancla. Corrió hacia el edificio, el chip latiendo en su cuello como un segundo corazón. La jaula estaba en el patio trasero. Luz y Río dentro, acurrucados. Eco no estaba. Pero había otro cachorro, herido, con sangre en el hocico. Sombra se acercó a la reja, el canto de Ancla vibrando en su pecho. Luz levantó la cabeza. Sus ojos se encontraron. 3 notas cortas, una larga. Los 3 cachorros respondieron al unísono. Por un instante, el mundo fue perfecto, entonces llegó el drone. Zumbido metálico, luces rojas. Sombra lo vio antes de oírlo. Corrió hacia la jaula, arañando la reja. Luz empujó desde dentro. Río lloriqueaba. El drone descendió, una red cayendo como una telaraña. Sombra saltó, mordiendo la malla, pero era demasiado tarde. El dardo lo alcanzó en el lomo. El mundo se volvió lento, borroso. Cayó de lado, viendo cómo Luz aullaba su nombre. Los guardias llegaron corriendo. Batas blancas, linternas, redes. Levantaron a Sombra, su cuerpo flácido. Sujeto 17, ve recuperado, dijo uno por radio. Lo metieron en una caja de transporte. Luz arañaba la reja, su aullido rompiendo la noche. Río se escondió en un rincón. El drone se elevó, grabando todo. En la caja, Sombra flotaba entre la conciencia y el sueño químico. Olía a Luz, a Río, a Eco en algún lugar lejano. Olía a Ana, su traición y su salvación. Olía al agua verde que lo esperaba de nuevo. Pero también olía a algo nuevo, el chip. Un latido artificial en su cuello, enviando señales. Hacia alguien.
Hacia algo, el vehículo arrancó. Sombra cerró los ojos. En la oscuridad, vio la mancha lunar de su pecho brillar. No era una marca de nacimiento. Era una promesa. Mi mancha lunar los guiará en sueños, pensó, y el pensamiento fue tan claro que casi parecía una voz. El canto de ancla resonó en su pecho, débil pero firme. 3 notas cortas, una larga. En el laboratorio, Ana miraba la pantalla. El punto rojo parpadeaba, sombra en movimiento. Había hackeado el sistema, redirigido la señal. No hacia la constructora. Hacia Mateo. Hacia Luz. Hacia la verdad. Sus manos temblaban sobre el teclado. Perdóname, pequeño, susurró. Pero esto apenas empieza. En el parque, Luz aulló hasta que su voz se quebró. Río se acurrucó contra ella, temblando. El guardia cerró la jaula, pero dejó caer algo al suelo, el destornillador de Ana. Luz lo olió. Metal, sudor, determinación. Lo empujó con el hocico hacia la cerradura. En el vehículo, Sombra abrió los ojos. El dardo perdía efecto. El chip latió más fuerte. Y en algún lugar, bajo la ciudad, eco respondió al canto. Brisa chilló desde un túnel. Y Mateo, en su apartamento, recibió un mensaje en su teléfono: coordenadas. Un punto rojo moviéndose hacia el norte. Sombra sonrió en la oscuridad. Su mancha lunar brillaba. Y el agua, por primera vez, no olía a muerte. Olía a reencuentro. La jaula olía a orina vieja, desinfectante barato y miedo acumulado de 100 perros que nunca volverían a casa. Luz estaba en un rincón, el cuerpo pegado al frío metal, las orejas caídas rozando el suelo sucio. A su lado, Eco respiraba con dificultad, el dardo aún le pesaba en la sangre como una piedra. Río, el más pequeño, temblaba entre ellos, su mancha lunar apenas visible bajo la costra de barro seco. Frente a la reja, un cachorro desconocido, grande, pelaje negro, ojos inyectados en sangre, los observaba con una mezcla de curiosidad y dolor. Luz lo olió primero, era Sombra, pero no lo era. El olor químico le quemaba la nariz, pero debajo, muy débil, latía el mismo aroma de leche materna y barro de la ladera. El cachorro desconocido inclinó la cabeza, emitió 3 notas cortas y una larga. El canto de ancla. Luz respondió al instante, su voz ronca por los aullidos de la noche anterior. Eco se incorporó, su ojo ciego brillando en la penumbra. Río se unió, más inseguro, pero con la misma melodía. 4 voces. Un solo latido. El desconocido se acercó a la reja, arañando suavemente. Sombra, pero no, vibró su cuerpo. Luz entendió, era un eco de su hermano, un reflejo creado por agujas y tubos. Lo llamó Ceniza, porque olía a ceniza y a esperanza quemada. Ceniza se acurrucó contra la reja, su respiración entrecortada. Me escapé, pero me atraparon otra vez. En ese momento, la puerta del refugio se abrió con un chirrido. Mateo entró, el impermeable amarillo manchado de lluvia y de noche sin dormir. Sus ojos se llenaron de lágrimas al ver a los 4 cachorros. Luz, Río, y ustedes. Se arrodilló frente a la jaula, las manos temblando. Luz lamió sus dedos, el sabor salado de la culpa humana en su lengua. Ana apareció detrás de él, bata blanca arrugada, ojos enrojecidos. Llevaba una tablet y un destornillador. Tenemos que sacarlos ahora. El traslado es a las 5 de la mañana. Su voz era un susurro urgente. Miró a Ceniza. Ese no está en el registro. Lo iban a eutanasiar al mediodía. Mateo asintió. Ana hackeó el candado electrónico con dedos rápidos. La reja se abrió con un clic. Los cachorros salieron en tropel, Luz empujando a Río, Eco guiando a Ceniza. El pasillo del refugio estaba desierto, era la hora del cambio de turno. Ana los guió por una puerta lateral que daba al estacionamiento. El aire nocturno los golpeó como un latigazo, lluvia fina, olor a asfalto mojado, humo de escape. Un furgón blanco esperaba, motor encendido. Mateo abrió la puerta trasera. Suban.
Luz saltó primero, seguida de Río. Eco dudó, olfateando el aire. Ceniza se quedó atrás, temblando. ¿Qué pasa?, vibró Luz. Ceniza miró hacia el edificio. Hay más. En el sótano. Cachorros como yo. Mateo palideció. No podemos volver. Nos descubrirán. Ana miró su reloj. 10 minutos antes de que activen la alarma. Puedo desactivarla desde dentro. Luz gruñó, un sonido profundo que sorprendió incluso a ella. No dejamos a nadie. Mateo respiró hondo. Entonces vamos todos. Volvieron al edificio por la puerta de servicio. Ana desactivó las cámaras con un código robado. Bajaron por una escalera de cemento que olía a moho y a miedo animal. El sótano era un laberinto de jaulas apiladas. Decenas de cachorros, todos con pelaje negro y mancha lunar. Todos clones de Sombra. Algunos dormían, otros aullaban débilmente. El olor a formaldehído era tan fuerte que Luz sintió náuseas. Ana abrió la primera jaula. Un cachorro salió tambaleándose, las patas débiles. Luz lo empujó hacia la escalera. Eco y Río hicieron lo mismo con los siguientes. Ceniza se quedó atrás, olfateando una jaula vacía. Dentro, un collar oxidado, Sombra original. El verdadero está arriba, vibró Ceniza. En la cámara de pruebas. Mateo miró el reloj. 5 minutos. Subieron corriendo. El laboratorio principal estaba en el primer piso. Ana abrió la puerta con su tarjeta. La cámara hiperbárica ocupaba el centro, un tanque de acero con agua turbia. Dentro, flotando, estaba Sombra. El verdadero. Su mancha lunar brillaba bajo la luz ultravioleta. Estaba inconsciente, tubos conectados a su cuerpo. Ana corrió al panel de control. Puedo drenarlo, pero tardará 2 minutos. Mateo rompió el vidrio de emergencia con el codo. El agua comenzó a salir. Luz saltó dentro del tanque, lamiendo el rostro de Sombra. Río y Eco empujaron desde fuera. Ceniza aulló el canto de Ancla con toda su alma. Sombra abrió los ojos. Luz. El agua bajó. Mateo lo sacó, envuelto en una manta. Sombra temblaba, pero su olor era el correcto: barro, leche, ladera. Los 5 cachorros se reunieron en el suelo, lamiéndose mutuamente, el canto de Ancla resonando como un himno. Ana miró la puerta. Ya vienen. Corrieron. El pasillo, la escalera, el estacionamiento. El furgón rugió. Mateo conducía, Ana al lado. Los cachorros en la parte trasera, acurrucados. Luz apoyó la cabeza en Sombra, sintiendo su latido débil pero firme. Salieron a la calle. La ciudad estaba en huelga general. Barricadas, neumáticos quemados, gritos. La enchente había sido la gota que colmó el vaso. La gente marchaba con carteles: ¿dónde está la ladera? Mateo maniobró entre los manifestantes. Un noticiero en vivo los enfocó: cachorros virales escapados del laboratorio municipal, ¿peligro o milagro? La constructora respondió rápido. Un comunicado: animales peligrosos. Captura inmediata. Llegaron al apartamento de Mateo. Subieron los 5 cachorros en el ascensor. Luz olió a niebla en el collar de Río, colgado en la pared como un recuerdo. Mateo lo tomó, las manos temblando. Era de tu madre. Ana encendió la televisión. El noticiero repetía las imágenes: los cachorros saliendo del laboratorio, Mateo cargando a Sombra. Internet explotaba. Almohadilla cachorros de la ladera era tendencia. Pero entonces llegó el mensaje. Un sobre bajo la puerta. Dentro, una foto: la ladera deforestada, un cuerpo pequeño entre los escombros. El hijo de Mateo. Y una nota: devuelve a los cachorros o esto sale a la luz. Mateo se derrumbó. Luz se acercó, lamiendo sus lágrimas. Sombra se acurrucó a su lado. Eco, Río y Ceniza formaron un círculo protector. Ana tomó el teléfono.
Llamo a la prensa. Esto termina hoy. Fuera, la ciudad ardía. La marcha avanzaba hacia la ladera. Los cachorros miraron por la ventana. Luz olió algo nuevo en el viento, cambio. Pero en la televisión, un dron sobrevolaba el edificio. Luces rojas. La constructora venía por ellos. Y en la ladera, algo se movía entre los escombros. Un aullido débil. 3 notas cortas, una larga. Un quinto latido. La ciudad olía a goma quemada y a rabia contenida. Desde el balcón del apartamento, los 5 cachorros veían la marcha avanzar como una serpiente de fuego, antorchas, bocinas, puños al aire. El asfalto vibraba bajo las patas de Luz, que mantenía la cola baja pero la cabeza alta. Sombra, aún débil por los tubos, se apoyaba en su flanco. Eco guiaba con el ojo sano a Río y a Ceniza, formando una pequeña manada de latidos sincronizados. Mateo y Ana corrían de un lado a otro dentro, teléfonos pegados a las orejas, voces entrecortadas. Si salimos ahora, los perdemos en la multitud, dijo Ana, guardando la tablet en la mochila. Si nos quedamos, los drones nos localizan en minutos, respondió Mateo, mirando el cielo donde luces rojas parpadeaban como ojos de insecto. Luz olió la decisión antes de que se pronunciara, sudor nervioso, adrenalina, miedo que se convertía en coraje. Bajó del balcón de un salto, los demás la siguieron. La puerta del apartamento se abrió de golpe, los humanos se detuvieron al ver a los cachorros ya en el pasillo, listos. Ellos eligen, murmuró Ana. Bajaron por la escalera de servicio. El edificio temblaba con cada paso de la marcha que pasaba por la avenida. En la calle, la marea humana los envolvió. Olores nuevos, sudor colectivo, pintura de cartel, sangre de algún golpe. Luz levantó el hocico y marcó el primer punto, un charco de agua de lluvia junto a un neumático quemado. Orina caliente, fuerte, con el mensaje, por aquí. Los demás la imitaron. Sombra, aunque tambaleante, dejó su marca en un poste de luz. Eco en la rueda de un camión volcado. Río en un cartel que decía, ¿dónde está la ladera? Ceniza, el más pequeño, en el zapato de un manifestante que ni se dio cuenta. Era una marcha olfativa. Los humanos no lo sabían, pero seguían el rastro sin darse cuenta, giraban donde los cachorros habían marcado, se detenían donde el olor era más intenso. Un periodista con cámara en mano tropezó con Luz, la perra lo miró fijo y él, sin saber por qué, cambió de dirección hacia la ladera. Mateo y Ana se abrieron paso entre la multitud. Los cachorros van adelante, gritó a alguien. Un niño levantó a Río sobre los hombros. Una anciana acarició a Sombra y susurró, tú eres el milagro de la tele. La policía formó una barrera a 3 cuadras de la ladera. Escudos, cascos, gases lacrimógenos listos. El olor a pimienta química llegó antes que el sonido. Luz sintió el primer ardor en la nariz, sus ojos lagrimearon. El canto de ancla se quebró en su garganta. Los humanos retrocedieron. Los cachorros no. Luz avanzó, orejas caídas, cuerpo bajo. Marcó el suelo justo frente al cordón policial. Sombra la siguió, dejando una mancha de orina que brilló bajo los reflectores. Eco, Río y Ceniza formaron una línea. 5 cachorros frente a 100 escudos. Un oficial levantó el lanzagases. Un niño de la marcha gritó, no toquen a los perritos. La multitud empujó. El gas salió. Nube blanca, picor en la piel, tos que rasgaba gargantas. Luz perdió el olfato por primera vez en su vida, el mundo se volvió gris, sin mapas. Se tambaleó. Sombra la sostuvo con el hombro. Eco aulló ciego, guiándose por el sonido de la marcha. Río se escondió entre las piernas de un manifestante. Ceniza, el más valiente, avanzó hasta tocar con la nariz la bota de un policía. El oficial bajó el arma. Vio los ojos del cachorro, puros, sin odio. Vio la mancha lunar. Recordó a su propio perro, perdido en la enchente. Dejen pasar a los niños y a los perros, dijo por radio. La barrera se abrió. La marcha fluyó hacia la ladera como agua liberada. Los cachorros corrieron adelante,
el olfato de Luz regresando en oleadas, barro removido, raíces podridas, metal oxidado. Llegaron al borde del deslave. La tierra estaba desnuda, cicatrizada, con máquinas paradas como dinosaurios dormidos. Mateo alcanzó a Luz. Se arrodilló en el barro, micrófono en mano. Yo firmé el permiso, gritó al megáfono. La multitud cayó. Yo provoqué esto. Mi hijo murió aquí. Estos cachorros son lo único que queda de la ladera que destruí. Silencio. Luego, un murmullo. Luego, un rugido. Pero los cachorros no escuchaban. Luz olfateaba frenética. Sombra se detuvo frente a un montículo de tierra fresca. Eco arañó el suelo. Río y Ceniza se unieron. Cavaron. Patas pequeñas contra tierra dura. Mateo se unió. Manos sangrando. Ana con una pala encontrada entre escombros. Primero apareció un collar oxidado, niebla. Luego, huesos. Luego, entre costillas blanqueadas, un bulto de pelaje vivo. Un cachorro. Pequeñísimo, ojos cerrados, respiración apenas audible. Luz lo lamió. Sombra lo olió. Eco lo empujó con la nariz. Río y Ceniza formaron un círculo protector. El cachorro abrió los ojos. Mancha lunar perfecta en el pecho. Olor a leche seca, a madre muerta, a vida imposible. Mateo lloró sin consuelo. Es él. El quinto. La multitud se acercó. Cámaras, flashes, lágrimas. Un periodista preguntó, ¿cómo lo llamarán? Luz respondió con el canto de ancla. Mateo tradujo, ceniza. Porque nació de la ceniza. Pero el momento se rompió. Un rugido mecánico. Excavadoras encendidas. Luces amarillas. Hombres con cascos y órdenes. Zona restringida, retrocedan. La constructora había llegado. Mateo se puso frente a los cachorros. Ana levantó el teléfono, transmisión en vivo. Millones veían. Luz gruñó. Los 5 cachorros se alinearon. El canto de ancla resonó en la ladera, rebotando en las máquinas, en los cascos, en los corazones. Un operador de excavadora dudó. Bajó la pala. Otro lo imitó. La marcha avanzó. No con violencia. Con cuerpos. Con voces. Con cachorros al frente. Luz olió el túnel. Una grieta en la ladera, oculta por escombros. Empujó a Ceniza dentro. Los demás la siguieron. Mateo y Ana detrás. La oscuridad los tragó. Olores antiguos, tierra húmeda, raíces muertas, agua subterránea. Y algo más. Metal. Papel. Sangre seca. Luz avanzó, el olfato guiándola. El túnel se abrió a una cueva. En el centro, planos enrollados. Y un cuerpo pequeño, preservado por la humedad. El hijo de Mateo. Mateo cayó de rodillas. Los cachorros formaron un círculo alrededor del cuerpo. Luz lamió la mano fría del niño. Sombra apoyó la cabeza en su pecho. Ana enfocó con el teléfono. Transmisión en vivo. El mundo vio. Pero arriba, las excavadoras rugían. La constructora sellaría la cueva. Con ellos dentro. Luz olió la dinamita. Mateo olió el miedo. El canto de ancla resonó una vez más. 5 cachorros. Un niño muerto. 2 humanos rotos. Y una explosión que se acercaba. La cueva olía a tierra antigua y a recuerdos que nadie quería exhumar. Ceniza, el más pequeño, apenas podía sostenerse en pie, sus patas temblaban como hojas en tormenta, pero su hocico era un faro. El olor a leche seca de niebla se pegaba a su pelaje como una manta invisible, y cada paso lo hacía más fuerte. Luz lo guiaba con el hocico, Sombra lo protegía con el cuerpo, Eco escuchaba los ecos de la roca, Río lamía las heridas de todos. Mateo y Ana corrían detrás, linternas temblando,
el teléfono de Ana transmitiendo en vivo al mundo entero. Ceniza se detuvo frente a una grieta. No era una grieta cualquiera. Era un susurro de aire frío que olía a agua subterránea, a musgo prehistórico, a latidos que habían dejado de latir hace millones de años. El cachorro metió la cabeza, las orejas caídas rozando la piedra. Por aquí, vibró su cuerpo. Luz olió primero, huesos de mamut, plumas de aves extintas, sangre de cavernícolas. Era un túnel natural, formado antes de que los humanos inventaran la culpa. Ceniza entró sin dudar. Los demás lo siguieron. El túnel era estrecho. Las paredes rozaban sus costados, dejando mechones de pelaje negro en la piedra. Ceniza avanzaba guiado por latidos fósiles, cada paso hacía resonar un eco que no era suyo, sino de animales que habían huido de cataclismos antiguos. El cachorro los traducía: corre, corre, el cielo cae. Mateo tropezó. Su linterna se apagó. La oscuridad era absoluta. Ana encendió la del teléfono, pero la batería parpadeaba al 3%. Tenemos que elegir, susurró. Un solo túnel viable. El túnel se bifurcaba en 3. Uno olía a agua estancada. Otro a humo de dinamita. El tercero, a ceniza. El cachorro eligió el tercero. Era el más angosto. Ceniza pasó primero, su cuerpo pequeño deslizándose como una sombra. Río lo siguió. Eco dudó, su ojo ciego no veía, pero su olfato sí, el túnel se estrechaba tanto que un adulto no pasaría. Luz miró a Sombra. Sombra miró a Mateo. Yo me quedo, dijo Sombra con el cuerpo. Se sentó frente al túnel, la mancha lunar brillando en la penumbra. No, vibró Luz. Mi mancha lunar los guiará en sueños, respondió Sombra, y su voz era firme como la roca. Mateo entendió. Se arrodilló frente al cachorro. Te prometo que volveré por ti. Sombra lamió su mano, el sabor salado de lágrimas humanas. Ceniza aulló desde dentro del túnel. 3 notas cortas, una larga. Luz empujó a Eco. Eco empujó a Río. Luz pasó última, su cuerpo raspando la piedra. Sombra se quedó solo con Mateo y Ana. El humano abrazó al cachorro. Vamos a bloquear la entrada. Les daremos tiempo. Ana miró el teléfono. 2% de batería. La transmisión seguía en vivo. Millones veían la oscuridad. Arriba, las excavadoras rugían. La dinamita estaba colocada. El conteo regresivo había comenzado. Dentro del túnel, Ceniza avanzaba. Los latidos fósiles se hacían más fuertes. El cachorro veía en su mente, un mamut huyendo de un volcán, un tigre dientes de sable protegiendo a su cría, un lobo primitivo enseñando el canto de ancla a sus cachorros. Todos decían lo mismo: sobrevive. El túnel se abrió a una cámara. En el centro, un lago subterráneo. Agua cristalina, reflejos de cristales en el techo. Ceniza se metió sin miedo. Luz, Eco y Río lo siguieron. El agua era fría, pero limpia. Luz recuperó el olfato perdido en el gas lacrimógeno. Olió a Sombra, lejano pero vivo. Olió a Mateo, luchando. Olió a Ana, transmitiendo. Ceniza nadó hasta una plataforma natural. Allí, un hueso antiguo. Un colmillo de mamut, tallado con marcas. Marcas que parecían el canto de ancla. Luz lo olió. Era el mismo ritmo. 3 notas cortas, una larga. Grabado hace miles de años. El cachorro lo tomó con los dientes. Era ligero, pero pesado de significado. Lo llevó a la orilla. Arriba, la explosión. La cueva tembló. Polvo cayó del techo. Mateo y Sombra corrieron hacia el túnel bloqueado. Sombra se metió en una grieta lateral. Mateo lo siguió, el cuerpo raspado, sangrando. Ana se quedó atrás, teléfono en alto. Están vivos, los cachorros están vivos, gritó a la cámara. La señal se cortó. Silencio. Dentro del túnel, Ceniza guió a los demás.
El colmillo en la boca, latiendo como un corazón fósil. Luz olió la salida, aire fresco, mar, libertad. Emergieron en la playa. La marea había bajado. La arena estaba limpia, virgen. Ceniza dejó el colmillo. Con las patas, escribió en la arena, PERDO en letras torcidas, pero claras. Luz olió a sombra. Lejano, pero acercándose. Olió a Mateo, herido pero vivo. El sol salía. El mar devolvía lo que el hombre había enterrado. Pero en el horizonte, un barco. Blanco, con el logo de la constructora. Luces rojas. Redes. Luz gruñó. Los 4 cachorros se alinearon. El canto de ancla resonó en la playa. Y desde la ladera, un aullido respondió. Sombra. Vivo. El barco se acercaba. Capturarían a Luz. Pero no a todos. Ceniza tomó el colmillo. Lo enterró en la arena. Sobre él, marcó con orina, aquí late. El mar lamió las letras. PERDON y el latido continuó. Mateo abrió los ojos en la oscuridad absoluta y sintió el peso del mundo encima. La cueva había colapsado en parte, una losa de piedra le presionaba el pecho, pero no lo aplastaba. A su lado, sombra lamía la sangre que le corría por la sien, el hocico caliente y húmedo. El cachorro temblaba, pero su mancha lunar brillaba como un faro en la penumbra. Ana, susurró Mateo. Silencio. Sombra gruñó bajo, 3 notas cortas, una larga. El canto de ancla rebotó en las paredes rotas y regresó distorsionado, como si la cueva misma respondiera. Mateo se arrastró, el hombro dislocado enviando chispas de dolor. Encontró el teléfono de Ana, pantalla rota pero aún encendida, 1% de batería, transmisión en vivo. Millones de espectadores. La imagen era borrosa, polvo, sangre, el rostro de Ana iluminado por la linterna del dispositivo. Están vivos, los cachorros, la verdad, murmuró antes de que la batería muriera. Mateo guardó el teléfono en el bolsillo. Tenía que decidir. Salvarse él y a Sombra, o arriesgar todo por la verdad. Sombra lo miró. Sus ojos decían, no mereces redención, pero la necesitas. Mateo se arrastró hacia la grieta por donde habían entrado los demás. Estaba bloqueada por toneladas de roca. Pero había otra salida, un conducto angosto que olía a mar. Sombra se metió primero, el cuerpo raspando la piedra. Mateo lo siguió, los huesos crujiendo. El conducto era un tubo de lava antiguo. Las paredes estaban lisas, negras, con vetas de cristal que reflejaban la luz de la linterna que Mateo había encontrado en el cinturón de Ana. Cada metro era una lucha, el hombro dislocado, la sangre en los ojos, el aire cada vez más salado. Sombra se detenía cada pocos pasos, olfateando. Los otros están cerca, vibraba su cuerpo. Mateo recordaba. Flashbacks como cuchillas, su hijo corriendo hacia él en la ladera, brazos abiertos. El deslave. El grito que nunca llegó. La firma en el permiso, tinta fresca, olor a traición. Si salimos, lo confieso todo, dijo en voz alta. Sombra lamió su mano. Pero no merezco una redención. El conducto se abrió a una cámara pequeña. En el centro, el cuerpo del niño. Preservado por la humedad, la ropa aún reconocible, camiseta de superhéroe, zapatillas rotas. Mateo se arrodilló. Las lágrimas cayeron sobre el rostro del niño, limpiando el polvo. Sombra se acostó junto al cuerpo, la cabeza sobre el pecho frío. Luz entró entonces, seguida de Ceniza, Eco y Río. Los 4 cachorros formaron un círculo perfecto. Luz lamió la mejilla del niño. Ceniza dejó el colmillo de mamut a sus pies. Mateo habló, voz rota, se llamaba Tomás. Tenía 6 años. Corría hacia mí cuando la ladera se vino abajo. Yo firmé el papel que lo mató. Los cachorros no entendían palabras, pero sí latidos. El corazón de Mateo latía culpable, arrepentido, desesperado. Ana apareció en la entrada, cojeando, el brazo izquierdo colgando inerte.
La señal se cortó, pero grabé todo. Está en la nube. El mundo sabe. Mateo la miró. ¿Y ahora? Ana señaló el techo. Explosivos. Sellarán la cueva en 10 minutos. Quieren borrar la evidencia. Los cachorros se movieron al unísono. Luz olió la salida, un respiradero que daba al acantilado. Ceniza tomó el colmillo. Eco guió con el oído. Río y Sombra protegieron al niño. Subieron por el respiradero. Era vertical, resbaladizo, con raíces que cortaban como cuchillas. Mateo empujaba a los cachorros, Ana los recibía arriba. El hombro de Mateo crujió, pero siguió. Arriba, la noche. El mar rugía abajo. El barco de la constructora se acercaba, luces rojas parpadeando. Luz miró a Mateo. ¿Qué hacemos? Mateo tomó el teléfono roto. Lo conectó a la linterna de Ana. Señal débil, pero suficiente. Abrió la grabación. La cara del niño. Su confesión. Los cachorros. Transmite, dijo. Ana presionó enviar. El video subió a la red. Almohadilla Trutladera explotó en segundos. El barco viró. No para capturar. Para huir. Pero era tarde. La policía llegó en helicópteros. La prensa en drones. La multitud desde la playa. Mateo se sentó en la roca, exhausto. Los cachorros se acurrucaron a su alrededor. Sombra apoyó la cabeza en su regazo. Mi mancha lunar los guió, vibró el cachorro. Mateo sonrió por primera vez en años. Tú eres mi redención, aunque no la merezca. Ana se acercó, el brazo en cabestrillo improvisado. La constructora está acabada. El alcalde renunció. La ladera será parque memorial. Luz miró al mar. Olió a ceniza, a río, a eco. Olió a Tomás. Olió a niebla. El canto de ancla resonó en el acantilado. 5 cachorros. Un niño muerto. 2 humanos rotos pero enteros. Y el mundo, por primera vez, escuchó. La oscuridad era tan densa que ceniza podía lamerla. Después de la explosión, el mundo se había reducido a polvo en el aire, a latidos propios y a la piedra que crujía como huesos viejos. El cachorro más pequeño avanzaba con la nariz pegada al suelo, el olfato virgen filtrando cada partícula, pólvora quemada, sangre humana, pelaje de sus hermanos, y debajo de todo, el pulso fósil que había aprendido en el túnel. Latidos antiguos, pensó. Eran ecos de animales que habían sobrevivido a glaciaciones, a meteoritos, a la locura de los hombres de las cavernas. Cada eco le decía una dirección, izquierda, derecha, arriba, abajo. Luz iba detrás, orejas caídas rozando las paredes. Eco, con su ojo ciego guiándose por el sonido de las patas de ceniza. Río, temblando pero sin detenerse. El túnel se había estrechado tanto que solo cabía un cachorro a la vez. Ceniza pasó primero, su cuerpo delgado deslizándose como una sombra. Luz lo siguió, el lomo raspando la roca. Eco dudó, su hombro herido por la explosión sangraba. Río lo empujó con la cabeza. Entonces llegó el momento. El túnel se bifurcó en 2. Uno olía a mar y libertad. El otro a humo y muerte. Ceniza se detuvo. Los latidos fósiles se hicieron más fuertes. Un mamut rugía en su mente, elige. Luz olió a Sombra. Lejano, pero vivo. Olió a Mateo y Ana, atrapados. No todos cabemos, vibró su cuerpo. Eco se sentó. Su ojo sano brilló en la oscuridad. Yo me quedo. Bloqueo el paso. Les doy tiempo. Luz gruñó. Río lloriqueó. Ceniza lamió la cara de Eco. Mi ojo ciego ve más que el tuyo, dijo Eco con el cuerpo. Veo el camino de regreso. Los encontraré. Luz quiso protestar, pero el techo crujió. Piedras cayeron. El tiempo se acababa. Eco se metió en la grieta lateral, empujando una roca con el hombro herido.
La piedra rodó, sellando el paso. Su último aullido fue el canto de ancla, 3 notas cortas, una larga. Ceniza tomó la delantera. El túnel se abrió a una cámara llena de cristales. La luz de la luna se filtraba por una grieta alta, pintando el suelo de plata. En el centro, un charco de agua cristalina. Ceniza se metió. El agua era fría, pero limpia. Luz, Río y él nadaron hasta una plataforma natural. Allí, Ceniza encontró el colmillo de mamut que había dejado en la playa. Lo había enterrado antes de la explosión. El mar lo había devuelto. Lo tomó con los dientes. Era pesado, pero latió como un corazón. Arriba, la explosión final. La cueva se sacudió. El techo de la cámara se agrietó. Ceniza corrió. El túnel se estrechó de nuevo. Luz empujó a Río. Ceniza pasó último. Emergieron en la playa. La marea había bajado tanto que la arena era un desierto blanco. El sol apenas asomaba, rojo como una herida. Ceniza dejó el colmillo. Con las patas, escribió en la arena, PERDON. Luz olió a sombra. Lejano, pero acercándose. Olió a Mateo, herido pero vivo. Olió a Ana, transmitiendo. Pero también olió a barco. Blanco, con luces rojas. La constructora. Luz gruñó. Los 3 cachorros se alinearon. El canto de ancla resonó en la playa. El barco se acercó. Redes listas. Hombres con guantes. Ceniza tomó el colmillo. Lo enterró bajo la palabra perdón. Marcó con orina, aquí late. El mar lamió las letras. Pero no las borró. Un bote se separó del barco. 2 hombres bajaron. Uno llevaba una red. El otro, un dardo. Luz se puso frente a Ceniza y Río. Corran, vibró. Ceniza y Río corrieron hacia las dunas. Luz se quedó. El dardo la alcanzó en el cuello. El mundo se volvió lento. Los hombres la levantaron. La metieron en una jaula. Ceniza aulló desde las dunas. Río lloró. El bote regresó al barco. Luz, enjaulada, miró la playa. Vio la palabra perdón. Vio el colmillo enterrado. Y vio a Sombra. Saliendo de la cueva, cojeando, la mancha lunar brillando. Sombra aulló el canto de ancla. Luz respondió, débil pero firme. El barco se alejó. Pero el latido continuó. El barco olía a sal, a aceite quemado y a miedo humano disfrazado de autoridad. Luz estaba en una jaula de acero en la cubierta inferior, el suelo metálico helado contra su vientre. El dardo aún le pesaba en la sangre, pero el canto de ancla latía en su pecho como un motor que no se apagaba. 3 notas cortas, una larga. Desde la playa, el aullido de Sombra había sido la última cosa que escuchó antes de que la marea se tragara la costa. Ahora, el mar era un rugido constante, y el barco se mecía como una bestia herida. En la jaula contigua, otros perros, algunos callejeros, otros con collares rotos. Todos callados, ojos opacos. Luz los olió, miedo, resignación, muerte lenta. Pero ella no. Ella olía a Ceniza, a Río, a Eco, aún atrapado en la cueva, a Sombra corriendo por la playa. Arriba, en el puente, Mateo y Ana estaban atados a sillas de plástico. Habían sido capturados al amanecer, cuando intentaban llegar a la playa. La constructora no quería testigos. El capitán, un hombre de barba gris y ojos muertos, hablaba por radio, el cachorro principal. Está asegurado. Los demás son secundarios. Deshacernos del hombre y la mujer en alta mar. Sin rastros. Mateo forcejeaba con las cuerdas. Ana, con el brazo roto, susurraba, el video está en la nube. Millones lo vieron. No pueden borrarlo todo. El capitán sonrió. El mar borra todo. Pero no contaba con los latidos. Luz comenzó a ladrar. No al azar. 3 notas cortas, una larga. Rítmico.
insistente. Los otros perros levantaron la cabeza. Uno gruñó. Otro aulló. Pronto, la cubierta inferior era un coro. Arriba, Sombra llegó a la playa. Ceniza y Río lo esperaban junto al colmillo enterrado. Sombra olió a Luz, lejano, pero vivo. Olió a Barco. Ceniza cavó. Sacó el colmillo de mamut. Lo tomó con los dientes. Río lo siguió. Sombra miró el mar. El barco era un punto blanco en el horizonte. Entonces vio los botes salvavidas. Abandonados en la playa, olvidados por la constructora en su prisa. Sombra empujó uno con el hocico. Ceniza y Río ayudaron. El bote era pesado, pero la marea ayudaba. Lo empujaron al agua. Saltaron dentro. Sombra tomó el remo roto con los dientes. Ceniza y Río remaron con las patas. El mar los recibió. En el barco, el capitán bajó a la cubierta inferior. Los perros aullaban. Luz lo miró fijo. «Calla a esa perra», ordenó. Un marinero abrió la jaula. Luz no mordió. Lamió la mano del hombre. El marinero dudó. Recordó a su propio perro, perdido en la enchente. Mateo, en el puente, había aflojado las cuerdas. Con un movimiento rápido, golpeó al guardia. Ana tomó el radio. «Mayday, Mayday. Barco de la constructora con prisioneros». Coordenadas, el capitán disparó al radio. La bala rebotó en la pared. Abajo, Luz salió de la jaula. Los otros perros la siguieron. No atacaron. Solo rodearon a los marineros. Cuerpo a cuerpo. Latidos contra latidos. El capitán corrió al puente. Vio el bote en el horizonte. 3 cachorros remando. «Disparen», gritó. Pero los marineros dudaron. Uno dejó caer el arma. Otro abrió una escotilla. Luz subió las escaleras. Mateo la vio. Ella lamió su cara. Ana hackeó el sistema del barco con su teléfono roto. Las luces parpadearon. El motor se apagó. El barco quedó a la deriva. Sombra llegó. El bote chocó contra el casco. Ceniza saltó primero, colmillo en la boca. Río lo siguió. Sombra trepó por una cuerda. Los cachorros se reunieron en la cubierta. Luz, Sombra, Ceniza, Río. 4. Faltaba eco. Pero el canto de ancla resonó. Desde la bodega, un aullido. Eco. Había escapado de la cueva por un respiradero. Nadó hasta el barco. Subió por una cadena de ancla. 5. Los marineros se rindieron. El capitán intentó saltar al mar. Sombra lo detuvo con el cuerpo. No mordió. Solo lo miró. Mateo tomó el timón. Ana encendió el motor auxiliar. El barco viró hacia la costa. En la playa, la multitud esperaba. Policía, prensa, manifestantes. El barco encalló en la arena. Las puertas se abrieron. Los cachorros salieron primero. Luz al frente. Sombra a su lado. Eco, Río, Ceniza detrás. La gente aplaudió. Lágrimas. Abrazos. Mateo y Ana bajaron últimos. El capitán fue arrestado. Años después. La ladera era un parque. Árboles nuevos. Un memorial, la estatua de un niño con 5 cachorros a sus pies. En la playa protegida, Ceniza, ahora adulto, pelaje gris plateado, guiaba a cachorros humanos y caninos. Todos los años, en la fecha de la enchente, se reunían. Mateo, canas nuevas, hablaba, el agua no olvida. Nosotros tampoco. Luz, ya vieja, apoyaba la cabeza en su regazo. Ceniza cavaba un hoyo. Dentro, una cápsula, los planos de la ladera. El collar de niebla. El colmillo de mamut. Una foto de Tomás. Los cachorros humanos y caninos cantaban el ancla.
3 notas cortas, una larga. El mar devolvía lo que el hombre enterraba. Pero solo si latía. Y. Latía.